Pentre bach i'r Llangybi sydd yn 5 milltir i'r gogledd o Pwllheli. Mogor ysgol yw Ffynnancybi, sydd wrth ymol yr ysgol ac yn le santaidd iawn. Bydd holl blant yr ysgol yn perfformio'n carol ni, o meithrin i flwyddyn i'r chwech. Gan ni canu ar y ffermi Bryn Mawr. Gobeithio newch chi mwynhau'n carol ni, Seren Ddisgwyr Bethlehem. Nadolig llawen!